Yon si gan euro bazan to melo do tomi. Ne ka gbomba ma u videla tin lo ba bazan etono fa. Mede volati ba fo eno do verse lo bono tabaje. Akuno do wan mi da mada nuedo. Wenu veton e foro bazan to melo. Agbo pewe ba nu ko ti konwe. Won elo tuwe. Kwa boda kuno zagba me fifo si da hiwo wenu. Wenu de ba na khode. Ba me da we ona se da gbetuwe. Lo bona wa zoda ho do bazan to me. Mena hando Somme 25 verset 13. Et mi mando, na yonu me ene to ona inviton leton. Ami, wenu tabaton e fodo bazanto me. Anamo yona podo awajije ko. Kakasoi. Asona non le komedea de Jésus Christ sin kome. Ami. Yona si wenu oni ebe nuedie. Gigonu akuno Jésus. Ami. Jiloko nino do Christuma. Eno na me FIFA dagbe. Ba hono debu sasi wa do tagba nu merbo do lulu do gbeza me to me ha. Ni mo nu le Jesu sin koma. De envi ma uton. Yona achetuwe. Ba do na mo dandama. Do Jesu sin koma yona ni bia presento me. Be segbe. O hono yanya debu de na zema gbetana do versewe. Le ba dono kaka boble nbi kaka ouvert meje an fond lo bono de tegbe o on mon coton le na fo azokon yan yin do bazanto me do Jesus Christ sin koma yena du ya yena jairo no konwe do ache Christ to me ade besi egbe lo ba ka hu gan ye deleton ni mo no le Jesus Christ sin koma nu ku ya na dole yena na sisen dagbe lo ba na du ba vitule na le voadu ba vivu vitikitule lo na du do Jesus Christ sin koma Anana wa jije me lobo na FIFA me. Kaka so ibondebu na glan lina. Ay kungba tuele na sisenda gbe. Da pa kwele bido prezento me. La josian li hoya. La meno ganisian li hoya. Do commerce tuele sian li hoya. Affaire tuele wa. Azome anu ya zo plan de anu anu wale bi. Do projet tuele me. Enana sisenda gbe. Besi egbe de Jésus Christ sin koma. Ami. Be tuena bokun. Besi di asana se ouvert de moi. Le Jésus sin koma. Le tomi lo bokan lo. O gbaja konyon na po. E nou lo ba no bakodo. Ma aussi visi bezame an. Dokun wa inwe. Gwa imba ma usoda inwe. Banaja dudu jibe siti. Le Jésus sin koma. Ma jodo ni dize weo. Ma jodo lo bra no ouvert me somo. Akuno zangwa mfifo lo. Ana se ouvert. De akono se da yo a. Anamondo didia devona bere kwezanto me yodi. Nyona mauton eba jonowe.